kadobe media korte tum hanan phangsitame nelitum karbilo charlie song lapen karbi farmer association lapen KSYC lapen karbi anglong women justice for ahin ben nelitum nang chophap nelitum gewang pot kadobe hansitame nelitum hinten arnikang sama kardom nang pajero kardom nelitum han nang chopha pon nang kok athegela pulo. Recently, Governor Hinpen isi ke paklang pon isi notification do. Kelabangi officially Assam salam hipensi mane all departments official along stame compulsory mate mandatory pusi elitum ketheglong. Stame hul ada BTR lapen Barak Valley platum hanbangi isi exemption asong sidu. Kasi elitum handa Hills District ko mat dag asap o keklar dag kavedera joine nelitum tarik kre narket dag aron barim cingrum amailong litum Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma alang li dag kebang hot nelitum sinamela song trok chelang sin nelitum isi memorandum pajir dunlo oso memorandum pajir dunlo hot lamchak alang li nang chipia tengpen nelitum han nang cecak dona tengpen tumi 19 na bangge isi order klang thulu asi alangli nang puge nithom ne pliang bong paklang pu sitame 18 ni ningel jumpilo 19 ader bangge tumi ar nikang sambangge la order long long asi la soteng blong ne nilitum song trok ki pi memorandum pen mate anot kaprek la mera mai tum sitame pibon sitame la so kipi pensin nelitum alam the memorandum along pen alang litum base damsi litum han laso a positive response bang klang lo pusin nelitum laso bang ning chethe dam lo lasi choro nangji litum Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen litum da kaching hon Karbi Anglong CM Dr. Tuliram Ronghang alang listame hulaso do hulaso tengben alam chak pini litum theglong lo kasi litum Karbi Anglong CM phanda choro nangji lapen nelitum kemanga tengpen non official along mane Karbi language pen litum tok pon longpo lapen in addition to English plus itame en longpo plus olong notification long keklang du labang nang litum kado itame theglong ta hepo kasi la solong litum kaphere phone so phange dokolo puwa phis me non bang elitum han akimyang theglu mate non e phange bang gielong stame council tum laso order tengben ke practice ponji phan nelitum hen ben chunung ridunung tum la pen alang nitum han laso along apothang nelitum choroponeng tum asi nelitum long claim rapet do chulang laso song program bong pen non lapu presiden Karbi Farmer Association na hindan stame lam the thini pajai pom thuli alien ben kwamel chorpalo kese amai pu han kala pini kese asai hemalong nali tuan chukana tokel pelo je ni litum etinani aron baring chinu amai long Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma akai phan setame litum song trokman memorandum isi ipajiro lasahut alangli kaci caka tengpen ani sini ni mate ni thamang bong setame akimi notification bang pakla tupu ko taswa tengpen etina ni pilo 19 ni bangke notification bang pilo kasi ni ngarong lo lamangke athela ta ajar bupi setame la isi kichun lo te hoda ke chengse la notification nai klang hot bangke Assamese pen sikoni pu bang lamat la bang bangke ini teman makai exemption untuk kalau lah makai, non makai ini tu Karbi lah pen, edition makai itu English bang sih, panai pokok. Asal ni ngarong no, asal kacuru bang no, orang ni Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pernah lasu, long sekot pen, lalu itu mah apa, so memorandum di pajir pen, respon dengan pot, lapen alang li lam cakat teng pen, apa cuna pot, alang li panta niltum, song trok ahin pen selame keru pajir lo, lapen niltum kacing hon. Karbi Anglong Autonomous Council ACM Dr. Tuliram hang akhir pan sitame alang di mana coro par peglo laso long nak cerap citudun la pena laso kipa chun long alang ni tumda mana dak nak cerap dun pami pot ning atlong pa coro lo la si an susi
ilitum akhai phan ke claim ke dam ke me seni phan alang litum phan matela Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Karbiang Long CM Dr. Tuliram Rohang phan sidame anam ahi jube hang kono la se ningarong pen ala litum ke churu pa jese pan nije sini lam the unton ko สายเหมมาลงลิตุมต้องสะกดเป็นนาลิตุมมีเดียอีกตุมพันนักจุกพาคนนังกอดอะไรเงี้ยอาร์นิสีรอนบาริมการบีรอนบาริมตุลาสวมไม้ลงลิตุมกัจจิงฮอนดร. Himanta Biswa Sarma Assam Chief Minister alangli ladak litum malong wanglo halabang sohut nilitum song trok Selang pen isi memorandum pidun lo labang so memorandum labang ke kado ko vida te chini lo de Karbiang Long aphanta Assamese abang mane koson lo official language en ponangji pulaso alam the puthak ilitum Karbi ang longang bong ilitum anabang ke lage confuse ason si dokok lo mate dolo athema ilitum mother tongue la pen ilitum alam la pen Assamese alam lake aju pen anarlo ake prek do athema ilitum Karbi atum ke ilitum Roman script pen si bihek thihek pen ta kachar lidun penak amat si ilitum apa abang ke isumar atum det kali imethang amata akisung dokok kapor hije pan labang so alam puthak ilitum kachuning ridun pen alang li Assam Chief Minister nang arjulo lapen ilitum kachuning ripen ilitum ke hang pen alang li nithom apor nang johang dun lo bon seta alang li nithom apor chok che aprang si alang li laso a clarification mate notification nang piloje Karbiang Long both east and west abangke official language Roman script pen chetok long po lapen por hilong po labang so alam puthak labang ke ilitum ningarong nangji lapen churu nangji ke churu ang deng dai ilitum dam nang kokji labang so apotsin ilitum nang litum aphan nang phai lo la si Karbiang Long Women Justice Forum hin pen ilitum ninga klong pen Dr. Himanta Biswa Sarma phan churu lo alang li ilitum aphan elam nang gar jupen apot lapen ako ilitum kaching hon Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang alang lipanta ninga klong pen churolo alang li ilitum kadoka ve Karbi akhaya phan ike support dun penajok labang so kam chun lo pusi nilitum kadoka ve ta ning thelo la pen ninga rong lo lasi alang lipanta churolo a heartfelt thanks to Dr. Himanta Biswa Sarma for being with us and hearing us our voice and allowing us or giving us permission to use our mother tongue in officially for the people of both East and West. For this great opportunity, we give you a heartfelt thanks to Dr. Himanta Biswa Sarma. Thank you.